Uas nyob zoo cov phooj ywg, cov phooj ywg los cov niam cov txiv los cov nkauj cov muam, cov txheeb cov ze, uas hnub no kuv yuav qhia ib yam tshuaj uas nej tsis tau paub txog los nej tsis tau ras txog nyob rau hauv no rau nej, saum huab saum cua no rau nej os. Mas uas yam no tsis yog tias uas nej txhua tus, peb yog tib neeg no peb yeej txhua tus peb yeej paub, tiam sis mas peb yeej pom, peb yeej niaj hnub tsuj nyob ntawm nej txhais ko taw los nyob ntawm nej lub qhov muag, los yog cov neeg ua liaj ua teb yeej nyob ntawm nej yeej niaj hnub cog, nej niaj hnub coj mus muag ua lag ua luam, tab sis mas nej tsis tau paub txog kuv qhov uas kuv yuav qhia rau nej no na. Mas cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij cov nkauj cov muam cov txheeb cov ze, nim no yam no kuv hais rau nej tias kuv tsis paub ntawm nej os. Tshuaj loos mas tej zaum yuav zoo txhua leej txhua tus, tab sis mas peb hu ua tshuaj ntsuab yom. Tshuaj ntsuab no mas kuv qhia rau nej tias zoo rau ntawm thwj koj cov roj cov ntshav, koj cov cev nqaij daim tawv, koj cov roj cov ntshav. Mas uas nim no kuv muab yam no na, yam no coj los qhia rau nej, tej zaum nej yuav kuj paub txog, nej kuj paub tsis tau txog. Tiam sis mas peb ua neeg no nej paub ib yam kuv paub ib yam, los yog nej paub paub lawm kuv kuj ho tsis tau paub los thov nej cov paub paub zam lub txim pub kuv thiab. Vim tias kuv kuj tsis tau pom nej tso rau YouTube no ces kuv kuj tsis tau paub tias nej paub paub npaum li cas lawm thiab, tiam sis mas hnub no kuv muab yam no los qhia rau nej na. Yam no peb txhua leej txhua tus, nim no peb Hmoob mas peb uas xuam ntau mas peb pheej hu ua lwm liab xwb na. Lwm liab no mas nws muaj ntau ntau yam lwm liab na. Ib hom lwm liab ntev na, ib hom lwm liab pob pob taub no mas yam no mas yog hom lwm liab uas nim no raum nyuj na. Lwm liab raum nyuj no mas kuv qhia rau nej, nim no tsuas yam kuv kuj tsis tau sim cov lwm liab ntev lwm liab pob pob taub ntawd thiab, tab sis kuv sim yam no zoo rau kuv, kuv thiaj muab tso rau hauv no rau txhua leej txhua tus, cov kwv tij neej tsa, los yog cov txheeb cov ze, cov nkauj cov muam, cov kwv cov tij nej sawv daws, nej twg twg txhob nkim nej lub sij hawm yom. Nim no los txhob nkim kuv lub sij hawm, tsis yog tias kuv tso rau hauv no nej cia li muab nyem tsuag tsuag xwb nej mloog tsis tas, txhob hu tuaj nug kuv, kuv tsuas qhia meej meej txhua txhua zoo rau hauv no na. Mas yog leej twg xav tias leej twg muaj mob, niaj hnub mus ntsib thaj maum, niaj hnub mus ntsib thaj maum, niaj hnub uas txuas koob nkaug yus tus kheej, muab nej koj lub sij hawm coj los mloog kuv qhov no xwb ces pab tau rau koj na. Mas kuv hais li no rau nej xwb cov nkauj cov muam cov kwv cov tij, qhov no mas yog uas nim no luag hais tias ntshav siab na. Ntshav siab, nej tsau rau dej haus. Nej pom tias kuv twb tsau ib taub no, kuv tsau ib taub no tab sis mas kuv tsis tau muab tso hauv YouTube no ces hnub no kuv muab lub no los ntxiv na. Mas kuv qhia rau nej tias lub no mas kuv twb muab tsau huv los ces kuv cia li los ua qhia nej xwb. Mas kuv qhia rau nej tias txhob nkim nej lub sij hawm, los yog txhob muab, peb cov Hmoob Meskas ntag los kuv hais qhov ncaj os. Peb cov Hmoob Meskas txhob niaj hnub hais tias yuav coj koj cov daim Medicare los yog niaj hnub coj koj qhov ib sim las coj mus pub thaj maum na. Peb Hmoob mas raws li kuv tuaj nyob lub teb chaws kuv neeg Amelikas thiab os. Kuv tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no mas peb cov Hmoob, peb tsis tig los kawm peb tshuaj Hmoob yom. Ib qho ob qho los peb pheej mus rau Amelikas. Yog ntawm peb no mas nej tsis kam muab nyiaj rau peb na, ntawm Amelikas no mas nej muab nyiaj ntau npaum cas nej muab na. Kuv yeej hais ncaj qha, tsis yog kuv cem nej, kuv yeej hais ncaj qha, kuv qhov muag no yeej pom lawm. Ntawm Amelikas no mas nej niaj hnub mus muab nej daim Medicare luam rau luag los nej luam na. Ho nej cov ua hauj lwm niaj hnub mus muab nej cov ib sim las them rau luag los nej muab them na. Tiam sis nej tsis muab nej lub sij hawm coj los mloog peb cov neeg ua YouTube no na. Peb cov ua YouTube no tsis yog peb txhob txwm tias yuav muab yam no yam tod coj los ntxias nej na. Peb haus zoo peb tus kheej lawm peb thiaj muab coj los tshaj tawm qhia tawm rau YouTube no, rau peb cov kwv tij neej tsa, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij sawv daws nej ho haus seb puas zoo rau nej xwb. Kuv hais ncaj qha li no rau nej, vim hais tias kuv haus zoo kuv, kuv thiaj muab los qhia nej na. Yog kuv haus tsis zoo kuv tsis lam muab coj tso rau YouTube no dag nej na. Kuv hais ncaj qha li no rau nej. Yog leej twg ntseeg kuv los haus na, Ntseeg kuv los haus. Nyoos nyoos os, tsis yog siav na, siav kuv tsis paub lawm na. Mas kuv hais rau nej tias nej muab ib nkas los dej no, no kuv twb chais ob lub rau hauv no lawm, haus tas ib taub no lawm na, tab sis mas kuv tsis tau muab tso YouTube no ces hnub no kuv muab tso YouTube qhia nej. Nej muab ua, nej mus yuav lwm cov no mas tsis paub lus Meskas, xyov lus Meskas hu cas na. Mas lus Meskas no mas nws muaj ntau ntau yam lws no, lws liab, lws pob taub, lws raum nyuj, mas xyov Meskas hu cas tsis paub no. Mas kuv hais rau nej nyoos nyoos na, nyoos nyoos kuv muab phua ob sab, nej pom kuv phua ob sab os. Ces lub taub lub no na, nej muab tso rau hauv no, no mas kuv twb haus ib vij los cov lws no tseem zoo cuag cas na, tso rau taub yees txias txias ces cov lws no tsis lwj na. Mas yog li no kuv muab qhia nej tias peb muab chais ua tej daim li no, ntxig tau peb muab ntxig rau lub taub hau no. Txhob nkim nej lub sij hawm poob nyiaj, niaj hnub mus muab nej cov ib sis las rau doctor. Ua tej no me na, ua tej no pab nej tus kheej. Txhob nkim nej lub sij hawm kiag, pab tau rau nej. Twb pab kuv lawm kuv thiaj qhia rau nej os, tsis yog tias kuv lam muab tso qhia rau nej na, ua rau nej kom nej lam saib kuv li. Kuv twb zoo kuv thiaj qhia rau nej. Tiam sis mas peb no mas, peb cov laus, peb cov no mas ib txhia mas ua, yog nws muaj teeb meem khauj khua lauj ces nws ntshav siab na, nws muaj teeb meem poj raws ntawm poj niam ces ntshav siab na, kuv qhia rau nej os. Peb muaj teeb meem rawv ntawm me tub me nyuam ntshav siab na, kuv qhia rau nej os. Mas nej txhob nkim nej lub sij hawm kiag, nej los muab cov lws liab, Hmoob hais tias tsis paub, kuv tsuas qhia nej tias lws liab lws raum nyuj no xwb na mas, nej muab coj los chais, txhob chais tawv li os. Tej daim tej daim no ntim rau hauv taub dej no, tso rau taub yees. Thaum nej yuav haus nej muab lim thiab rau qhov tias nws muaj muaj noob thiab na. Nws muaj muaj noob thiab ces nej muab lim es nej thiaj haus tsis ua cas. Tso rau hauv no, phwj rau kwv tij neej tsa, cov kwv cov tij cov nkauj cov muam, cov txheeb cov ze, peb cov neeg Hmoob. Txhob nkim nej lub sij hawm, txhob poob nej cov nyiaj. Nej muab tso rau hauv no haus zoo 100 percent, yog roj ntsha zoo os. 100 percent no mas kuv kuj tsis lav tias nyiam yuav zoo txhua txhua tus. Roj ntsha thwj, koj cev nqaij daim tawv haus zoo na. Ntseeg kuv, kuv twb haus zoo lawm kuv thiaj muab coj los ua phwj rau hauv no rau peb cov neeg Hmoob. Peb cov neeg Hmoob yog ib co uas, kuv hais ncaj qha rau nej, tej zaum yuav siab nej los yog yuav tub qaug nej, tiam sis mas thov zam txim pub kuv. Peb cov neeg Hmoob no mas ib txhia mas, yog kuv nej twb tsis kam muab nyiaj rau kuv. Nais maum mas nej coj nej cov ib sis las, nej coj nej cov me khiau ob peb puas, nej mus ntsib thaj maum no mas ib zaug twb yog ob puas peb puas, coj mus pub dov tawm dawb dawb, xyov zoo tsis zoo los tas li. Yuav tau ntseeg peb cov neeg Hmoob tshuaj pheeb moos, tshuaj loos, tshuaj tham mas xaj no haus roj ntsha thwj koj tus kheej zoo 100 percent na. Mas kuv qhia li no rau nej xwb, txhob hais tias hu tuaj nug kuv los kuv qhia no rau nej os. Kuv tso rau no mloog hauv paus ti nkaus lub ntsis, qhia kawg kawg rau nej. Yog nej hu qhia tsis nug tsis kawg, es nej muab nyem tsis tsuag ces nej hu tuaj nug kuv los kuv qhia ib yam hauv no xwb na. Nej mloog hauv no tsis nyuaj nyuaj, tsis muaj yuav ua nyuaj nyuaj npaum li cas rau nej, kuv qhia yooj yooj yim yooj yooj. Cov lws liab lws raum nyuj ces nej muab chais tso rau hauv no, ntim ib taub dej puv nkaus tso taub yees. Nej haus nej muab lim kom cov noob na, lim cov noob kom nej haus noob txhob mus rau nej qhov ncauj xwb. Nej muab tso hauv nej cov dej haus ces cov no xwb na, kuv qhia rau nej na. Koj niaj hnub mus haus dej es koj tsis haus cov no, pab tsis tau koj. Ua hais ncaj qha, koj pom taub uas hauv no yog cov no, kuv muab ntim li no. Ntim li no ces kuv nqi thaum twg kuv haus cov no mas kuv lim hauv no los lawm, cov muaj noob ces kuv lim hauv no los, Kuv haus rau nej saib. Tsw tsw lws xwb na. Cov qhov lws liab lws nyoos ces tsw tsw lws xwb na, tsis tsw dab tsi li. Nej noj lwm yam, nej ua lwm yam es nej haus phiv nej txhob hu tuaj rau kuv tias yog kuv dag nej na. Kuv twb haus kuv twb tsis ua cas na. Kuv haus kuv twb tsis ua cas, tsis ua li cas rau kuv, kuv haus tas ib taub no los. Muab lim los tshuav ob taub no xwb na. Ces ua ib taub no nej yeej paub tias li cas yog ib gallon. Ces kuv muab ua no ces muab hais los tshuav ua tsis paub tias ib taub no muaj pes tsawg auj nyob hauv. Tab sis kuv haus tas ib taub no, tshuav ob taub no xwb na. Ces kuv thiaj xav tias muab tso phwj pub pab peb cov neeg Hmoob, pab peb cov neeg Hmoob. Zoo li kuv hais mas kuv hais ntau ntau yam rau hauv no. Zoo li uas cov COVID no ib txhia tias haus yam no zoo, ib txhia pheej tias lawv yog Meskas lawv tsis kam haus no. Qhov no yog qhov yuav tuag, tsis kam haus. Peb haus peb twb tsis tuag na, peb haus peb twb tsis ua cas, nej haus no nej ho tuag yog ua cas, tsis tuag ib sim no. Ntseeg peb cov tshuaj Hmoob thiab. Nej txawm yog yug me nyuam Meskas los nej txhob tias ntseeg Meskas hav heev. Meskas muab tshuaj rau nej, muab yam no tua qhov tod rau nej na, nej hais li kuv qhia rau nej. Txhob lam tau lam hais tias peb yog neeg Meskas peb noj tshuaj loom Meskas. Txhob noj heev tua nej tus kheej na. Kuv twb hnov ib txhia Hmoob hais tias pheej noj cov tshuaj xuv tshuaj Thaib no noj heev ces tsam no ko taw tej nkaug ces tawm tshuaj hauv los xwb, tej no tua nej na. Nej muab ntseeg tshuaj dhau ces yam no yam tua nej, kuv qhia nej na. Mas tej no tua tsis tau nej ib qho dab tsi li. Nej txawm haus puv plab los tua tsis tau nej. Nej txawm haus nto caj dab txhiab niag puas xyoo los tua tsis tau nej. Ua dej rau nej xwb, mus pab nej cov roj cov ntshav kom zoo xwb. Nej txhob mus hais tias noj tshuaj loos, noj tshuaj xuv, noj tshuaj Thaib tshuaj xuv mas niam zoo npaum ub npaum no, lawv hais li no es kuv mus noj, txhob mus ntseeg luag kiag. Yus ntseeg yus tus kheej zoo dua. Kuv na, tshuaj loos kuv tsis noj ib qho li na. Thaum mob kawg nkaus kuv uv tsis tau mas kuv thiaj noj xwb na. Yog kuv uv tau kuv xum uv ib tsam zoo. Hais no rau nej, koj noj tshuaj loos ntau ntau ces koj noj zoo qhov no tua qhov tod, zoo qhov tod tua qhov no, kuv hais rau nej os. Nej ntseeg kuv na. Mas yog li no kuv mus hais ob peb lo lus Meskas thiab tsam ho kuv muab tso rau no ces tsam muaj Meskas los muaj neeg li yam saib thiab ces kuv hais ob peb lo lus Meskas. Tiam sis lus Meskas mas kuv laus lawm kuv hais lus Meskas tsis meej na. Ok, this, dag na koj muab kuv ib lub liab tod. This good for your high blood pressure, ok. Ib lub lwm liab lwm loj lwm pob taub tod muab los kuv. This good for your high blood pressure. Any friend or any come to listen my channel, you need to do like I told you here. Cov lwm loj loj nyob liab liab hauv ko no. Yeah, everybody listen to me. Listen I talk to the end. Therefore, I don't know, but you see this plant you go buy. I don't know what this plant, this metal apple they call, America call, okay? You look this, you go buy this to make for the water, cut for the water little bit like you saw I cut the little piece to here. And you cut, put in here, put the water here, you put in the freezer. And you drink every day. Your high blood pressure will go down, okay? You cannot drink any water, but you made it, you drink it all the time, okay? All the time you thirsty, you drink. You see, I have second bottle for this, but I drink only two bottle, small less, okay? You drink, I drink for you. Maybe you don't believe me, I drink for you. I made from here. Nothing. Only smell for the eggplant, right? Eggplant or cov lws no hu cas? Lws. Eggplant. This smell on an eggplant, okay? When you high blood pressure, you can go, not go see doctor. Drink this bottle water. Eggplant cut small thing, put inside, okay? Every day, every night, every you thirsty, you drink only water, okay? Your high blood pressure should go down. Not everybody, but your body like I'm body. Your blood like I blood. Good for you, okay? Not 100% for everybody, but for only good for your body. You are like me, I like you. Your blood like I blood, I blood like your blood. It's good for you. I drink is good, okay? I had high blood pressure. I drink this. My high blood pressure go down. Okay? Believe me. Don't eat too much medicine. Medicine good for this, kill that, good for that, kill this, okay? You believe me, okay? See you next time, okay? Sib ntsib dua.